Цәыббрамза 18, 1992 шықәсазы иҭыжьын Аԥсуа нбан, анцәа ииҳәарақәеи анцәа иԥҟарақәеи ацны аԥсышәалеи ақьырсиан-славиантә бызшәақәеи рыла. Анбан еиқәдыршәеит Константин Маҷавариани Дырмит Гәлиеи. Ара ахархәара азуп 1962 шықәсазы Пиотр Услар аԥсышәала иаԥиҵаз аԥсуа алфавит. Цәыббрамза 18, 1989 шықәсазы Пицунда аҳаблаҟны инхоз ауааԥсыра жәлар рфорум ақәгылара иадгыланы ачгара ишалагоз атәы рыларҳәеит. Цәыббрамза 18, 1994 шықәсазы Урыстәылатәи Афедерациа Ахада Борис Ельцин Шәача имҩаԥигеит аиҿцәажәарақәа Қырҭтәыла Ахада Едуард Шеварднаӡеи Иреиҳаӡоу Асовет ахантәаҩы Владислав Арӡынбеи алархәны, аха ирыларҳәахьаз хҩык реиԥылара залыршамхеит. Цәыббрамза 18, 1995 шықәсазы Аԥсны Ахада Владислав Арӡынба Урыстәыла атәылахьчара аминистр иахь аҳәара ҟаиҵеит Виктор Черномырдин Қырҭтәыла даныҟаз инапы зҵаиҩыз адокументқәа рыргамаразы. Атәыла ахада иҟаиҵаз ацҳамҭаҟны иазгәаҭан: Аԥсны анапхгара адырра рымоуп Москвеи Қарҭи маӡала аиқәшаҳаҭра рнапы шаҵарҩыз рҽеимаданы Қырҭтәыла акзаара аиҭашьақәыргыларазы имҩаԥыргараны иҟоу аусмҩаԥгатәқәа рзы. Убри хықәкыс иҟаҵаны, Қырҭтәылаҟа идәықәырҵоит аибашьыгатә ӷбақәеи аӡсагақәеи. Цәыббрамза 18, 2003 шықәсазы Самсон Ҷанба ихьӡ зху Аԥснытәи аҳәынҭқарратә драматә театр ианашьан Гран-при Брест имҩаԥысуаз жәларбжьаратәи атеатртә фестиваль «Белая вежа» аҟны. Аспектакль «Махаз» ықәиргылеит атеатр арежиссиор хада Валери Ақаҩба Фазиль Искандер иаԥҵамҭала. Афестиваль аҟны уи зегьы иреиӷьу ҳәа иалкаан. Цәыббрамза 18, 2010 шықәсазы Урыстәылеи Аԥсни рнапы аҵарҩит аиҳабыра бжьаратә еиқәшаҳаҭра Урыстәыла Аԥснытәи аҳәаа аҟны аужьратә пунктқәа рзы. Аиқәшаҳаҭра ишьақәнаргылоит ганрацәалатәи автомашьынатә, ашьапыланыҟәаратә, аидара пассаџьыртә есқьынагьтәи аужьратә пункт Адлер. Цәыббрамза 18, 2011 шықәсазы Аԥсны ахьыԥшымра азханаҵеит Аокеан Ҭынч иаԥну аҳәынҭқарра Тувалу. Аҩ-гангьы рдипломатиатә еизыҟазаашьақәа рышьақәырӷәӷәаразы Аҟәа аҳәамҭа рнапы аҵарҩит Аԥсны аԥыза-министр Сергеи Шамбеи Тувалу аԥыза-министр Вилли Телави. Цәыббрамза 18, 2013 шықәсазы Аԥсны Аҳәынҭқарра Апарламент иаднакылеит Аԥсны Жәлар Реизара ақәҵара Галеи, Тҟәарчали, Очамчыреи рраионқәа рҟны ауааԥсыра атәылауаҩ шәҟәыла реиқәыршәара апроцесс аҳәаақәҵаразы. Адокумент иазԥхьагәанаҭоит ауааԥсыра тәылауаҩ шәҟәыла реиқәыршәара апроцесс аҳәаақәҵареи Аԥсны Аҳәынҭқарра азеиԥш тәылауаҩратә тәылауаҩ шәҟәқәа рыҭараан аилагарақәа раԥыхразы аусмҩаԥгатәқәа жәпакы. Цәыббрамза 18, 2013 шықәсазы Аҟәа Самсон Ҷанба ихьӡ зху аҳәынҭқарратә драматә театр аԥхьа аоппозициа ахаҭарнакцәа амитинг мҩаԥыргеит Қырҭтәыла атәылауаа изакәанымкәа атәылауаҩ шәҟәқәа рыҭара иаҿагыланы. Амитинг иалахәыз апрокурор хада, аҩнуҵҟатәи аусқәа рминистр, аҳәынҭқарратә шәарҭадара амаҵзура ахантәаҩы, Гал, Очамчыра, Тҟәарчал аусбарҭақәа рхадацәа рмаҵурақәа рҟынтә рхы рақәиҭтәразы азҵаара ықәдыргылеит. Цәыббрамза 18, 1933 шықәсазы диит Сергеи Бганба, Аԥснытәи АССР зҽаԥсазтәыз азиндырҩы. Саратовтәи азиндырратә институт аушьҭымҭа. 1963 шықәса инаркны, 40 шықәса инеиԥынкыланы аус иуан апрокуратура асистемаҿы. Аҟәа ақалақь апрокуратура аусҭҵааҩыс дыҟан, аусҭҵааҩы еиҳабыс, аусҭҵааратә ҟәша апрокурорс, Аԥснытәи АССР апрокуратура аусҭҵаара ҟәша еиҳабыс, анаҩс Аҟәатәи атранспорттә прокуратура апрокурорс. 1993 шықәса инаркны, 1998 шықәсанӡа Сергеи Бганба Аԥсны Аҳәынҭқарра апрокурор хада актәи ихаҭыԥуаҩыс аус иуан. Уи ашьҭахь иара убас ареспублика атранспорттә прокурорс. Сергеи Бганба 1998 шықәса инаркны иахьа уажәраанӡа Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет азиндырратә факультет аҿы алекциақәа дрыԥхьоит. 2010 шықәса инаркны ашьауӷатә зини апроцесси ркафедра дадоцентуп. Ианашьоуп Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара.